Ok, nuova parte di Prince of Persia, Wario Within Bene, siamo nel passato, andiamo ad attivare la torre Ma se non ho ancora cominciato Occhio, tornado perforante Ale Occhio ragazzi, ora faccio la bestia, guardate Eeeeeee Merdacce No, ma non aveva ucciso il Daka Senti, non ho tempo di giocare, ti voglio bene, ma non ho tempo Bene Non permettetegli di passare E chi me lo impedirà? Tu? È stato un errore venire qui Sì Volo dell'angelo No, non ha funzionato Tornado perforante Via, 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 via Occhio Ahia, bastardo Vai via, va Ecco, così impari Vai via, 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 via Oh bene In ottimo stato Però Ho capito Ciò bello Ora Che cacchio Non muori mai Oh Ora va meglio Ciao ciao No Dove è andata Ahia Zoccola Ma porca Headcut Perché hai tirato fuori la spada Ah perché Sto sti qua C'è Liviamoci dalle palle Tam Eh non scioppa sto qua Mi hai mancato Bello Ciao ciao Oh Non sei ancora morto Ancora Aia Aia Stacca Forza Aia No Aia Aia Ma porca Di quella Ma già è vero Con loro Non funziona No No Ok E allora vediamo Ah ecco qua Nuova immagine Immagine sbloccata Forza sali Ah ecco Infatti pareva stanno ad aver sbagliato Opla Ok Eh vabbè ma che imbranato che sei Ecco forse è così Sì Dovrebbe essere Oh No ho sbagliato Ah no giusto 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 Pensavo di aver sbagliato Eh infatti No no ho guardato male l'angolazione Che traduzione di merda Vabbè andiamo adesso a prendere prima di tutto Un altro potenziamento Non ve lo aspettavate eh ragazzi Allora se il principe ce la fa salire Forza E dai Ce la fai o no Ce la fai oppure no Ce la fai o no Ce la fai si o no Dai che ce la fai Oh cazzo E vabbè Ora Oh porca Oh già finito Fischia Senza prendere con subire neanche un colpo E ormai sono un maestro Oh questa roba forte zio Porca Eva Guarda quanto mi ho aumentata già la vita E siamo soltanto a quanto Neanche la prima torre E sono solo la prima torre Porca Eva Grazie Grazie